Tere! Täna me räägime säästupirnidest. Meil on siin laual kaks pirni. Üks on kallim, teine on odavam. Mõlemad on säästupirnid. Ja küsimus on selles, miks me ühe eest maksaksime rohkem kui teise eest. Põhilised näitajad, mis siis karbilt peale loeme, on praktiliselt identsed. Aga üks põhiprobleem, mis alati säästupirnidega on, on see, et nad lähevad päris kaua põlema. Ehk siis oma maksimaalse heledusastme nad saavutavad mingi aja möödudes. Ja vaatamegi siis, kas see kallim pirn on kiirem kui see odavam pirn. Kõigepealt siis Novaline, selline pirn, natuke kahvlikujuga ja siin Panasonicu karbist. Niisi. Lõpin välja selline pirn. No, välimused vaates on nagu just kui meeldivam ja ilusam, aga no, kas see ka nagu midagi mõjutab. Panasonicu enda väitel peaks olema see ühtlasema valgustusega. Ja nüüd me testimegi need pirne. Testime, kui kiiresti nad süttivad ja kui heledad nad tegelikult on. Selleks kasutame meie Point TV Studio lampe, millega me üldiselt oma videosid valgustame. Võtame siit ühe. Võtame teise. Keerame need pirnid siit välja. Tegelikult, nagu te näete, on seegi põhimõtteliselt nagu säästupirn. Aga meil on siin ka üks katkine, mis läks. Ja siit on näha, et tegemist ei ole ikkagi sellise päris tavalise kahe traadiga pirniga, vaid siin sees on terve takistide trafode ja jumal teab mille unnik ja skeem, et see on siiski üsna peen elektroonika, mis seda kõike juhib. Nii. Siia poole paneme siis Panasonicu pirni. Teisele poole Novaline. Nii. Ja nüüd katsume nüüd täpselt ühele põlema panna, et näha siis, kas on erinevus või ei ole erinevust. Ja 3, 2, üks läks. Nagu nägite, oli kohe alguses juba süttimise hetkel oli see Novaline pirn võitis hetke aega, just kui midagi oleks seal sees pidurdunud. Panasonic läks meil kohe põlema ja ka heleduse poole pealt on juba alguses näha, et see Panasonic on heledam. Kuigi tegelikult nende tehnilised näited on praktiliselt samad. Et mõlemad on 11 wattised, mis siis vana hõõglambi puhul vastab siis umbes 60 wattile. Ja ka valgustemperatuur on neil sama. Tehniliste andmete poole pealt, mis karbile kirjutatud on, neil praktiliselt vahet ei olegi. Kui me nüüd need pirne vaatame, siis need reflektorite pealt, mis siin ümber on, tuleb hästi välja tegelikult, kuidas nad valgustavad. Et siit selle Novaline juurest on hästi näha seda, et kuidas see valgus läheb põhimõtteliselt ikkagi nagu triipudena või nagu rohkem kui külje peale. Ja Panasonicu puhul tuleb see valgusvoog ühtlasemalt tõesti ja tuleb pigem ettepoole. Et valgustuse osas tõesti, et siin valgus suunatakse ette, ütleme siis selle soodsama pirni puhul, siis see valgustus paljuski läheb sinna lambi kuplisse kaduma. Ja Panasonicu põleb heledamalt ja palju algema valgusega kui see teine pirn meil. Tõepoolest tundub, et kallim pirn annab meile palju ilusama ja parema tulemuse valgustuse osas. Kokkuvõtvalt siis, mida me tõestada tahtsime? Tahtsime tõestada, et üks pirn on parem kui teine. Meil oli kaks pirni, tehniliste näitajate poolest täpselt samad. Üks kallim Panasonicu pirn, teine natuke odavam Novaline. Ja nagu meie kiire ja lihtne test tõestas, siis soodsama pirnil võttis aega, et põlema minna ja ta ei saavutanud kui päris seda sama heledusastet, mida näitas meile kallim pirn.